23. 29. märtsini Preemia jäähallis. Põnevad hokikohtumised noorte MM-turniiril, kus Eesti koondise vastasteks on Suurbritannia, Ungari, Rumeenia, Iisrael ja Hispaania. Kui rätki võtab pullit ära, on Eesti võitu. Kriitikud rääkisid, et ei ole meil võimalus, aga me suutsime seda teha, kui me seda uskusime. Nii, kui me tegime seda. Tule kindlasti kaasa elama ja aita meie poistel taas võita.